Hey, what's up guys? Welcome to Learn and Explore. من ڕاستیم خۆشحاڵم کە گەڕامەوە لاتان لە ڤیدیۆیەکی نوێدا. لەم ڤیدیۆیەدا باسی دەوڵەمەندترین کەس ئەکەین لە مێژوودا. با ئێستاش دەست پێ بکەین. سەرەتا بە ئینگلیزی ئەیخوێنینەوە و دواتریش ڕوونی ئەکەینەوە. The richest man in history. Whenever we talk about rich people, Bill Gates, Jeff Bezos, and Warren Buffett come to our minds, but they are not the richest people in history. In fact, there were people who were much richer than them. A Muslim emperor is a great example of this. Mansa Musa is considered as the richest man in history. According to Celebrity Net Worth, his net worth was $400 billion. He was the emperor of the Mali Empire in the 14th century. He grabbed the attention of people through his pilgrimage to Mecca. He took around 500 people with him and distributed a lot of gold on his way. Legends say that in Egypt, he distributed so much gold that its price fell and the economy was affected for more than 20 years. The kingdom of Mali weakened over time and Mansa Musa was forgotten. ئێستاش با ڕوونی بکەینەوە. The richest man in history. دەوڵەمەندترین کەس لە مێژوودا. Whenever we talk about rich people, Bill Gates, Jeff Bezos, and Warren Buffett come to our minds. کاتێک کە باس لە کەسی دەوڵەمەند ئەکەین، بیل گەیتس و جێف بێزۆس و وارن بەفێت دێ بە مێشکماندا. But they are not the richest people in history. بەڵام ئەوان دەوڵەمەندترین کەس نین لە مێژوودا. ئەم سێ کەسە، واتە بیل گەیتس، جێف بێزۆس and وارن بەفێت، ئەم سیانە سێ لە دەوڵەمەندترین کەسەکانن کە لە ئێستا لە ژیاندان. بەڵام وەک باسمان کرد، ئەمانە دەوڵەمەندترین کەس نین لە مێژوودا. ئەتوانین بڵێین ئەگەر سامانی هەر سێکیان کۆ بکەینەوە، هێشتا هێندەی سامانەکەی مانسا موسا نابێت. In fact, there were people who were much richer than them. In fact, لە ڕاستیدا، there were people، خەڵکانێک هەبوون، who were much richer than them، کە زۆر لە ئەمان دەوڵەمەندتر بوون. A Muslim emperor is a great example of this. A Muslim emperor، ئیمپراتۆرێکی موسڵمان، is a great example of this. جوانترین یان گەورەترین نمونەیە بۆ ئەمە. مەبەستەوەیە کە جوانترین نمونەیە بۆ ئەوەی کە کەسانی زۆر لەمان دەوڵەمەندتر لە مێژوودا هەبوون. Mansa Musa is considered as the richest man in history. مانسا موسا بە دەوڵەمەندترین کەس لە مێژوودا دائەنرێت. According to Celebrity Net Worth، بە گوێرەی Celebrity Net Worth کە ئەمە وێبسایتێکە، his net worth was $400 billion. سامانەکەی 400 ملیار دۆلار بوو. مەبەستەوەیە کە دوای ئەوەی کە ئەو سامانەی هەیبووە گۆڕاوە بۆ دۆلار، سامانەکەی ئەکاتە 400 ملیار دۆلار بە پێی کاتی ئێستا. مەبەستەوەیە کە بە پێی دۆلاری ئێستا، کە ئەمەش پارەیەکی زۆر زۆر ئەکات. He was the emperor of the Mali Empire in the 14th century. ئەو he was the emperor، واتە ئەو ئیمپراتۆری the Mali Empire، ئیمپراتۆری مالی بوو، کە مالی ئیمپراتۆریەتێک بووە کە لە ئەفریقا بووە، in the 14th century، لە سەدەی چواردەدا. He grabbed the attention of people through his pilgrimage to Mecca. He grabbed the attention of people، واتە سەرنجی خەڵکی بۆ لای خۆی ڕاکێشا، through his pilgrimage to Mecca، لە ڕێگەی حەجەکەیەوە یان لە ڕێگەی گەشتەکەیەوە بۆ مەکە. Pilgrimage بە مانای حەج دێت. He took around 500 people with him، واتە نزیکەی 500 کەسی لەگەڵ خۆی برد. مەبەستەوەیە کە 500 کەسی لەگەڵ خۆی بۆ حەج بردووە. And distributed a lot of gold on his way. And distributed a lot of gold on his way. و ئاڵتونێکی زۆری لە ڕێگەدا بەخشیەوە. Distribute بە مانای بەخشینەوە دێت. Legends say that in Egypt he distributed so much gold that its price fell and the economy was affected for more than 20 years. Legends say، ئەفسانەکان ئەڵێن، Legend بە مانای ئەفسانە دێت، that in Egypt کە لە میسر، he distributed so much gold ئەوەنە ئاڵتونی بەخشیەوە، that its price fell کە نرخەکەی دابەزی، مەبەست ئەوەیە کە نرخی ئاڵتون دابەزیوە، and the economy was affected for more than 20 years و ئابووریەکەی کاریگەر بوو بۆ ماوەی 20 ساڵ. مەبەست ئەوەیە کە ئەو ئاڵتونەی بەخشیوێتی کاریگەری کردۆتە سەر ئابووری میسر. The kingdom of Mali weakened over time and Mansa Musa was forgotten. The kingdom of Mali واتە واتە شانشینی مالی weakened over time لاواز کرا بە درێژایی کات and Mansa Musa was forgotten و مانسا موساش لەبیر کرا. بەم شێوەیەش ڤیدیۆی ئەمڕۆمان کۆتایی هات. ئەگەر ڤیدیۆکەتان بەدڵ بوو لایکی بکەن و بۆ هاوڕێکانتانی بنێرن و ئەگەر بەدڵتان نەبوو dislike بکەن و پێمان بڵێن چۆن بتوانین ڤیدیۆکانی داهاتوومان باشتر بکەین. تاوەکو ڤیدیۆی داهاتوو خواتان لەگەڵ.